Na bon. Gut gemacht. Biogefahrgutbehälter lokalisiert. Boah, die sind direkt an der Entrée, gell? Ja, soll ech mal so. Ah, fuck, zerguckt mich schon. Okay, wir wissen, was sie sind. Gas, Rook, Heartbeat, Wichser. Ja, lo se meng Dron fonnt. 10 Sekunden bis zum Einsatz. Wat ass et, Geisel oder wat? Nee, Einsatz in 5 Gut. Sekunden. Bereich. Super. Wir sinn awer all dobannen, ne? Biogefahrgutbehälter lokalisiert. Weiter zu seiner Position. Direkt hei bei der Dier, bitte. Kamera, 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 Kamera. Kamera, Ja, das sind noch Kamera. am Sichen, mir keine Ahnung, wo die sind. Das fand ich Spaß und gut, das ist nicht. Wobei ich äh, breach nach Fenster einfach op. Wann ech en EMP eraschéissen, ass dann alles direkt futti oder ass just zu eng gewëssen Zäit? Muss 5, 3 Sekonne warden oder sou. An dann bleift et awer futti? Ja. Okay. Leien zwee Leit am Buedem. Sprengbereich räumen. Platziere. Ja. Dass sie gespot ginn. Ich wechsle das Magazin. Mit Sicherung des Behälters fortfahren, sobald die Bedrohung neutralisiert ist. Der ist in der Bahn. Oh, da sitzt, da sitzt direkt neben mir. Scheiße. Wo sitzen se? Wees net, dat ass nach een. Ass draussen bei mir. Und wow, guck den Kill! Gegner eliminiert, eigener Trupp erfolgreich. Guck mal Video, guck mal. guck wie schön ich da geholt hun. Oh, wa? Was hat du fir eng Waff? Oh, ich hat ugefangen ze teabaggen. Dat ass eng Tech, dat ass eng eng Ingram mat engem riese fette Schalldämpfer drop. Dat ass iwwerdriwwe geil. Leck mech am Arsch. Brengt de Schalldämpfer eppes am Spill? Nee, mee ech fand se geil. Och, och wann extra bëssen Damage, manner Damage mécht, mee ech fand se iwwer, ech fannen, et ass dat wat ech elo gesot hunn, ech fanne mat engem Schalldämpfer schéiss de méi präzis wéi ouni. Dat bilden ech mer vläicht nëmmen an, mee ech fannen awer besser gegangen. Kann gutt sinn, keine Ahnung. Vläit ziils du och einfach automatesch besser, well s du genau weess, Den putain, Raum scheisse, mécht manner verbarrikadieren. Damage. Wir müssen den Ech will Biogefahrgutbehälter och schützen. heihin, natierlech. Dann Im Einsatzbereich bleiben. stréif ech direkt mol ëm an kucken direkt op de Buedem. Ah, dem Fong kënne ech schlofen. Ah, schon enger Banne. Die Drohne der Gegner hat den Biogefahrgutbehälter gefunden. Da sinn alleguer hei bannen. Zone bleiben. Ech krut eng. Missionszone nicht verlassen. Es bleiben 10 Sekunden. Noch 5 Sekunden. Türbarrikade Drohne der angebracht! Gegner hat den Biogefahrgutbehälter lokalisiert. Mobiler Schild ist aktiv. What? Putain, woher weess du wou d'Géigner erakommen? Du hues dech och Aimbot un oder sou. Okay boys. Warte, ich kann äh, C4 an Fenster. Ah, du. Du, dir och kann ich. Platziere Nitro. Du bist schon noch fertig. Nö. Warte ich mal, kann ich. Warte, ich hannert, da ass elo an der Fenster. Da sinn bei mir. Ja? Ja, bei der Fënster baussen. Soll ech eropkommen da gëss de eens? Probéieren. Tut seng Liewen. Ech kann och bis eropkommen. Bleif einfach bei dir. Nee, ech komm der elo hëllefen. Nee, da mécht als futti an da leeft erop. Da sprint erop wéi de Mëllek. Hey, net nach gelieft deen do. Jo, dat war de Schëld. Zëng an der Trap, ech hu gecheckt dass dass en dass en nach net freckt ass. Woah, ok e sëtzt bei dir. Wéi bei mir? E sëtzt net bei dir, duerch däi Raum huet en op mech geschoss. Ah jo, ech hu gesot war bei der Fënster. Ass net schlëmm. Nee en ass direkt am Raum niewent mer bei der Trap. Dat war guer net. Oh Gott wéi blöd. Wou ass en uewen? Oh Tom. Hei en ass direkt am Raum niewent der. Riets, do. Waart, ech ginn op seng Kamera. Sou, wanns du do kucks, direkt lénks vun der, an deem Raum ass en. Do. Mee do ass eisen Déngen. Gegner eliminiert. Geh mal lecker raus. Missionserfolg für eigenen Trupp. Ah, egal, egal. Ah, okay. Da war, ah, okay. Okay. Sou, komm, lo gi mer Team Denker déi lescht Partie. Ech hat scho virdru sou e gäile Kill. Oh! Nee! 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 Oh!